sekarang musannif setelah menerangkan kepada kita pentingnya daripada taubat dan bagaimana cara kita bertaubat dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala senangnya kepada hamba-hamba yang bertaubat dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala membukakan daripada pintu taubat, maka beliau sekarang mau menerangkan daripada apa tugas kita setelah kita bertaubat. Nah, apa yang kita jadikan rutinitas kita setelah kita bertaubat, yang mana Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi memberikan kita permisalan daripada seorang hamba ketika ia bertaubat ini. Kata Rasulullah, seorang hamba yang bertaubat itu diumpamakan bagaikan orang yang mau bepergian ke padang yang jauh. Kalau zaman dulu orang bepergian pakai onta, pakai kuda kalau hendak bepergian jauh itu. Nah, jadi Rasulullah SAW mengumpamakan orang yang bertaubat ini bagaikan orang yang hendak bepergian jauh membawa onta. Di onta tadi hibak isinya lawan apa? Lawan emas, lawan perak, lawan bekal makanan, macam-macam sudah nangaran hendak bepergian jauh. Ibaratnya nangka ini aja gambarannya, orang kampung kita hendak umroh ya Allah, nangka apa banyak persiapan nih hendak umroh nih, atau hendak ke Hadratul Maut kah, atau hendak kemana kah? Janganlah nang camping aja ke pantai jar, banyak motor isian sudah, apalagi hendak bepergian jauh ini. Akhirnya apa? Onta tadi penuh dengan isi pernak-pernik makanan dan lain sebagainya. Pas dia berjalan, jauh berjalan sudah, di tengah perjalanan mereka melewati daripada gurun pasir yang sangat luas. Akhirnya dia kepanasan, panas di gurun pasir tadi, keuyuhan ininya berjalan tadi, mencari kenaungan kada dapat. Sekalinya ada kenaungan sebiji pohon. Akhirnya ini himung benar nih melihat kenaungan tadi sebiji pohon, turun naik ke pohon tadi, benaung. Imbah benaung napa? Makan. Banyak lagi bekal yang lain, cuma dimakan sebahagian. Imbah makan kekanyangan. Amunnya orang Banjar nih lalu mencari rokok aja nek. Masam tokil aja habis makan. Ambil aja rokok. Isap aja sebilah dua bilah nih, nang bubuhan nang porokoan. Imbah sudah merokok, bakope sambil nih mengope. Tenang sudah pikiran. Jalan jauh tadi. Pohon penarindang, angin sepoi-sepoi, lalu taguring orang ini. Taguring. Imbah taguring napa? Sejam, 2 jam. Bah, mimpi indah benar guring sudah. Kada kisah lagi. Sekali bangun untanya hilang. Nah, nang kayak apa perasaan orang tadi? Kenyamanan sudah, hanyar keuyuhan, tenang pikiran, taguring sudah. Hilang sekalinya bayi bangun, emas berkilo-kilo di sana. Ya bergeram-geram lah. Perak macam-macam, makanan di situ juga. Perjalanan belum sampai, ontanya hilang. Apa perasaan seseorang ketika seperti itu? Ibaratnya pakai pajero berjalan nih, sekalinya pajeronya hilang, ada lagi bangun guring, isi-isinya habis sudah. Maka bang jakanya di tengah kampung, di asam-asam masih nyaman aja, kau aja betaksi bulik. Ini di tengah gurun pasir nang luas, kalang kabut aja orang ini. Jadi saking mauknya pulang pikiran, teguring pulang. Teguring pulang orang nih. Sekali bangun, haro unta tadi ada di hadapannya. Sekalinya haro unta hilang tadi mimpi aja. Sekalinya unta tadi kada hilang. Jadi ini seakan-akan terbangun padahal masih dalam mimpi. Mimpi terbangun, unta hilang. Sekalinya apa? Sekalinya masih teguring orang ini. Bangun-bangun untanya masih ada. Nah, apa perasaannya lah? Kita lah ibaratnya pajero tadi hilang, bangun-bangun haro ada pulang pajeronya. Pastinya perasaan kita ketika melihat itu sangatlah senang. Wah, himong benar tuh bang, ada kisah betandik-tandik teh bang kehimungan. Nah, maka ujar Rasulullah SAW, permisalan seorang hamba yang mana inya ini ketujuh berbuat maksiat nih, mau bertaubat, maka Allah SWT sangat gembira dengan seorang hamba tersebut, sebagaimana gembiranya orang yang kehilangan onta di tengah perjalanan.
Wah kata. Makanya Allah Subhanahu wa taala tuh gembira benar lawan seorang hamba nang mau bertaubat itu. Nang awalnya inya nih bah luar biasa, kada ketangkapan di kampung, bilang inya aja nang bola huru hara lain sebagainya mau bertaubat. Allah Taala ketujuh benar lawan orang itu, sayang benar. Makanya di dalam Quran disebutkan innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Subhanahu wa taala ketujuh benar, sayang benar, cinta benar lawan hamba nang hakun inya tadi kembali dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala jalla jalla. Semoga kita menjadi hamba-hamba yang tawwabin, menjadi hamba-hamba yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala mencintai kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, setelah kita bertaubat nih, menjalani daripada taubat tersebut, maka apa sekarang rutinitas kita? Apa yang kita lakukan? Maka kata Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, rutinitas kita sekarang dan yang kita pentingkan sekarang yaitu adalah melihati daripada keadaan hati kita, menjaga hati kita daripada apa saja yang mengotorinya, menjaga hati kita daripada penyakit-penyakitnya, menjaga hati kita daripada khawatir syaitan, menjaga hati kita daripada nang akhirnya mengeraskan daripada hati tersebut, akhirnya kita kembali lagi kepada perbuatan maksiat tadi. Dalam artian, kalau seandainya nih kita ini hadir majelis taklim, tertarik sudah hendak bertaubat, mendengar sudah daripada kalam-kalam ulama tentang taubat, mendengar daripada perumpamaan bagaimana taubat, tertarik kita bertaubat, tapi apa? Pas bulik beduduk pulang lawan kekawanan nang kada baik, hilang nang tadi itu. Hah? Gara-gara apa? Gara-gara kawan-kawan nang kada baik tadi mempengaruhi kepada hati kita. Lewat mana? Lewat telinga kita. Kita mendengar. Artinya, bah, panjang aja penanya ikam nih kawannya umur artinya. Kena-kena kita lo bertobat. Kena beimbayan kita bertobat jar. Macam-macam aja. Ini apa ini? Ini godaan daripada kawan atau godaan daripada syaitan beikungan ini. Hah? Syaitan yang menjelma jadi manusia ini. Nah, oleh karena itulah jar Abdul Haddad, itu kita harus menjaga hati kita. Para ulama menyebutkan seperti ini, bahwasanya manusia itu tercipta dari 5 unsur atau 5 elemen. Ini Zuhulun jelaskan kah belum lah? Hah? Belum benarnya ya kalau. Jadi manusia itu di dalam diri manusia nih, setiap daripada kita ada namanya ruh. Ya Allah, setiap daripada kita ada roh, ada ngarannya nafsu, ada ngarannya IQ atau otak, akal, ada ngarannya hati, ada ngarannya badan, ya jisim ngarannya ini. Itu setiap daripada kita ada itu. Al-Imamul Ghazali beliau terangkan daripada ini, setiap daripada kita pasti mempunyai daripada 5 ini. Nah, yang mana setiap daripada kita ini awalnya kalau mau bergerak, mau menginginkan sesuatu, itu dengan perantara daripada jasad kita ini. Kita hendak berjalan, melangkahkan kaki kita. Kita hendak makan, mengangkat tangan kita, menyuap nasi, kita taguk. Kita hendak menoleh, kita gerakkan kepala kita. Apa dalam artian? Semua daripada kita manusia ini bergerak atau lain sebagainya dengan melalui jasad. Tapi jasad ini kada kau bergerak kecuali ada roh di dalamnya. Iya kalau lah. Nah, ada roh. Dalam artian apa? Jasad tanpa roh tadi kada kau bergerak ini. Nah, terus napa gerang? Nam menggerakkan anu nih. Nam menggerakkan tangan kita nih. Nang menggerakkan tangan kita ini bersumber daripada hati kita. Hati kita bergeretek, lapar nah parut, lalu mencari makanan. Hati kita bergeretek kepanasan, lalu mencari naungan. Hati kita bergeretek artinya ini apa ngarannya, rame orang penanya berjalan, ayo kita berjalanan. Wahakada. Nah, hati ini inya kenapa kok bergerak? Nah, hati ini inya mendapatkan daripada salah satu daripada 2 isyarat. Apa isyaratnya itu? Isyaratnya yaitu adalah isyarat otak atau akal dan isyarat daripada nafsu. Nah, di sini permasalahannya sekarang. Amunnya
hati kita mengumpati daripada isyarah nafsu kita, ini gawian nang bacaan kada baik nek. Kenapa? Karena biasanya nafsu ini inya menyuruh kepada nang kada baik. Hendak artinya, bah ngapai kamu uyuhnya awak pena anom masih tuh, nah orang rame benar di sana nah, rame benar orang ke diskotikan jar. Nafsunya hendak, akhirnya nafsu tadi mendorong hatinya hendak berangkat, lalu berangkat orang tadi. Dalam artian apa? Jasad kita ini bergerak dengan apa yang diisyarahkan daripada hati kita, yang mana berasal daripada apa? Daripada otak atau daripada nafsu. Kalau kita mengumpati nafsu terus, nafsu ini bahaya. Karena ada habisnya nafsu ini. Bahayanya pertama dulu, kenapa tadi? Nafsu ini amunnya kita turuti terus, inya hendak nang lain pulang. Cobaan nih. Nang kayak gisoh bersiso. Bersiso ini ulama di Bani Israel. Bersiso ini kita kadusa mengisah bersisonya lah. Inya ini bisi murid sembahyang kawa terabang. Muridnya nih sembahyang terabang. Ayo, kawa berdiri di atas daun. Nah kayak anu lah, apa kayak kita nih. Napa ngaran itu? Panglima burung. Nah muridnya Bersiso ini sakti pada panglima burung lagi sudah. Sakti benar. Ini hanya muridnya Bersiso aja. Dalam artian apa? Muridnya Bersiso ini wali. Rata-rata ibadah wali. Nang kayak Pak Bersisonya lah luar biasa. Akhirnya pada suatu hari Bersiso ini digoda lawan iblis. Kada mampan digoda iblis nih. Digoda iblis kada mampan kada didangarinya. Jadi iblis ini bingung nang kayak apa cara mengganggu si Bersiso ini. Akhirnya apa? Iblis ini menjelma jadi manusia. Beribadah 3 hari 3 malam kada sing makanan kada sing minuman, sambahyang aja gawian, berdoa aja gawian, beristighfar aja gawian. Jadi Bersiso ini tak kajut melihat orang ini, artinya hartnya nenek beribadah kada ingat dimakan kada ingat diminum lagi. Artinya jer Bersiso hadang bang setumat kawakah aku umat batakon non ikam. Kenapa nih ikam ini jadi sempat tahan nang kayak ini beribadah kuatnya. Artinya jer iblis nang menjelma dia di manusia nih. Aku ini dulu seorang pemaksiat. Nah, jadi aku ini menyesal loh maksiat aku dulu. Akhirnya apa? Gara-gara menyesali daripada maksiat tersebut, aku saking menyesalnya sampai-sampai kada hendak lagi menggawi maksiat tadi. Jadi hendak beribadat aja gawian. Ono kayak itu kajar Bersiso nih. Jadi Bersiso nih tegeritik di hatinya. Hard cuy, caranya nih. Artinya ikam hendak anak kayak aku juga, wahai Bersiso. Jadi iblis nih. Artinya jadi Bersiso, nangke apalah. Napa tadi? Aku ini dulu artinya penzina. Aku ini dulu peminum minuman keras. Aku ini dulu ketujuh membunuh orang. Artinya jadi Bersiso, bah kadewan nih aku menggawin ini. Ganal bener dosanya. Artinya membunuh orang, wah ganal bener dosanya kadewan nih. Berzina, kada wani. Udah mulai naringan aja, minum minuman keras. Karena apa? Artinya membunuh itu berkaitan lawan orang, membunuh orang, menyakiti orang. Berzina menyakiti keluarga atau orang nang kita zinahi tadi. Maunya minum minuman keras artinya kada merugikan orang. Coba yelon itu. Akhirnya Bersiso ini inya meminum daripada minuman keras tadi. Ketika mabuk napa? Nah, pas berjalan melihat bebinian bungas, tergoda nafsunya. Nah ini makanya hati-hati. Isyarah nafsu itu bahaya. Nah, syaiton lawan nafsu masih haratan nafsu lagi pada syaiton. Jadi syaiton ini memberi arahan aja pemulaan. Itu apa? Berjalan seorang. Mau umbatin apa? Mau umbatin nafsunya. Akhirnya melihat bebinian bena bungas. Halan. Akhirnya apa? Tertarik inyalon bebinian tadi. Akhirnya apa? Diperkosanya bebinian tadi. Nah akhirnya apa? Gara-gara ini datang iblis pulang. Artinya jadi iblis ini yang munnya sampai ketahuan orang kampung, ikam pajangan di kampung orang ini pajangan supan bener. Ikam bisi murid harat-harat sudah nafsu pulang timbul. Wih lah, bah kada terima aku nang itu. Gimana kayak apa? Artinya bunuh aja sudah. Akhirnya dibunuhnya bebinian tadi. Akhirnya seberatan digawinya, meminum minuman keras digawinya.
berzinah digawinya, dan membunuh orang digawinya. Akhirnya bingung pulang. Nang kayak apa cara tutupinya, bangkainya ditutupinya. Ini iblis nampun gawian, hanyar tertutup bangkainya. Iblis bahabaran di kampung, artinya bersiso membunuh anak orang, habis di zinahinya gara-gara inya minum minuman air keras. Akhirnya ditangkap bersiso ini, dibawa ke pengadilan. Akhirnya ketika dibawa pengadilan, tidak ada hukuman yang pantas kepada bersiso ini kecuali inya dipancung, artinya dibunuh. Akhirnya hendak digantung inya nih. Ketika hendak digantung, datang iblis. Ikam hendak selamat kah? Hendak selamat kah nih? Artinya jer bersiso hendak selamat. Nang kayak apa caranya? Artinya ikam sujud lawan aku. Murtad maksudnya. Hendak selamat, keluar daripada Islam, menyembah iblis. Kan aku selamatkan. Oh, nang kayak apa artinya aku ini digantung? Artinya cukup dengan hatimu dianukan lawan diisarahkan lawan kepalamu. Akhirnya ketika inya menundukkan kepala dan inya tunduk kepada iblis tersebut, digantung lawan orang. Akhirnya meninggal di dalam keadaan su'ul khatimah. Wal iyadu billah subhanahu wa ta'ala. Mahallus syahid di sini apa? Yaitu adalah kita menjauhi daripada isyarah nafsu. Karena isyarah nafsu ini berbahaya, sangat berbahaya isyarah nafsu ini. Sampai-sampai Al-Imamul Baijuri mengomentari daripada ibarah sahibul burdah. Karena di burdah itu disebutkan wa khalifin nafsa wasyaitana wa'asihima. Artinya kita harus melawan daripada nafsu kita dan syaitan. Kenapa? Artinya nafsu didahulukan pada syaitan. Harusnya kita menjauhi daripada syaitan hanya nafsu. Kada dibulik, kada terbalik lah ini. Artinya jar Imam Baijuri kada terbalik. Karena apa? Karena syaitan pun kalah lawan nafsunya. Syaitan kalah lawan nafsunya. Dalilnya mana? Dalilnya ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh iblis sujud kepada Nabi Allah Adam, inya kada hakun. Padahal iblis ini siapa? Pimpinan bubuhan malaikat inya ini dulu. Disuruh Allah Subhanahu wa ta'ala agar sujud kepada Nabi Adam, kada hakun. Gara-garanya apa? Kibir. Artinya itu si Nabi Allah Adam itu pian jadikan daripada tanah, ulun daripada api. Akhirnya inya merasa lebih hebat, dan itu disimpulkan dari apa? Nafsunya. Artinya jangan hakun, ikam harap pada inya. Masa ikam hakun sujud lawan Nabi Allah Adam? Akhirnya dikeluarkan oleh Allah SWT daripada surga. Nah, artinya di zaman Nabi Allah Musa, iblis ini pernah hendak bertaubat pulang nih. Iblis nih hendak bertaubat di zaman Nabi Allah Musa. Betakun dan Nabi Allah Musa, wahai Nabi Allah Musa, mungkin gak ulun nih hendak bertaubat nih, adakah lagi jalan diterima? Artinya Nabi Allah Musa mungkin aja. Yang kayak apa caranya? Sujud ikam di kuburnya Nabi Allah Adam. Artinya jar iblis langsung timbul pulang nafsunya. Jangankan di kuburnya, inya masih hidup aja aku kada hakun sujud, apalagi inya sudah mati. Wah kata, inilah nafsu. Nah jadi apa? Rata-rata pengaruh nafsu itu kalau mengisyarahkan kepada hati itu berbahaya. Apakan lagi nafsu ini kada ada habisnya. Ini takuni aja lah. Nang misalnya kita dahulu apa cita-cita, artinya ulun ini hendak bisi mobil, nukar mobil sudah. Mobil apa tadi? Barangnya asal mobil aja, artinya nang barangnya 20, 30, 50 juta dulu. Sudah bisi. Akhirnya apa? Imbas sudah bisi mobil, melihat mobil orang menaharat pulang. Sadang sudah nah berganti nah. Hendak pulang mau makai yang gitu, nukar pulang. Akhirnya ada pulang keluaran gen 3, gen 4, gen 5. Hendak pulang nukar. Oh, artinya motor paling harat sudah. Motor paling harat. Tapi ada pulang merek lain yang harat. Oh, artinya harus 2 biji habisnya. Apalagi hendak, oh hendak terus ini nafsu ini, kada ada habisnya. Kendaraan pulang, oh ini rumah belum lagi nah. Oh rumah hanya setingkat, oh 2 tingkat. Oh olah 3 tingkat. Pokoknya kada ada habisnya. Nang ketiga, bahayanya nafsu ini apa? Nafsu ini ada dulak. Ada istilah dulak. Dulu artinya barangnya, artinya kada usah harat-harat makan ayam gen saban hari, artinya kada usah harat-harat jar. Ayam aja artinya saban hari. Sekalinya tulus dasar bujur makan ayam saban hari. Ayo bian makan ayam saban hari, kadang dulak. Karena apa? Inilah tabiat nafsu. Ihnya dulak.
inya minta nang hanyar pulang, minta nang lain pulang. Coba ya dia dipanggang-panggang ayam nih, sudah yuk dipanggang. Oh artinya disinjai ayam sinjai. Oh artinya diolah kalijo, macam-macam ya kalau ini. Oh artinya dibakar ini dan sebagainya. Wadah, habis sudah cara sudah, ayam ini dibakar sudah, digoreng sudah ini. Artinya sadang muyak dia makan ayam terus, sadang makan iwak karing pulang ya. Oh, makan iwak karing pulang, muyak pulang, makan daging pulang. Wah kata nafsu ini. Makanya isyarah nafsu itu bahaya. Nah hati kita kalau mau umpati daripada nafsu, ini yang dimaksud oleh apa di dalam Al-Quran, kalla barrana ala qulubihim bima kanu yaksibun. Hati mereka ketika dilahirkan itu bersih kekanakan itu. Kadada inya ini istilah hasud lawan orang, kadada istilah hendak ini hendak itu, kadada kekanakan itu. Tetapi Pak mulai ganal, hendak menyusu, imbas sudah begana, hendak makan, hendak minum. Oh melihat kekawanan, baju bagus, hendak juga berbaju. Oh hari raya rame orang baju hanyar, hendak pulang begana. Oh orang rame pakai PS nih tobiat nih. Asalnya mana tahu di PS, mana tahu di baju, mana tahu di ini. Tapi apa nafsu tadi timbul terus tuh. Naik pulang PS. Oh bersepedaan orang, sepedaan pulang. Keletokan rame pulang keletokan. Nukar keletokan pulang. Sampai nantuha umbatan juga keletokan. La haula wala quwata illa billah. Apa ini? Nafsu ini. Oh rame pulang berkendaraan. Oh anda berkendaraan. Oh mobil berumah. Naik terus teringkatnya ini. Nah akhirnya nafsu ini biasanya tadi menyuruh nang kada baik. Karena apa? Ketika nafsu kita hendak kita turuti terus, kita kada bisa napa-napa nang kita lakukan. Iya nang mencuri, iya nang merampok, iya nang mengambil harta orang, iya nang mencopet gara-gara karena apa? Nafsunya hendak baju hanyar, gawian kada sesuai pemasukan nih lawan kesan nukar baju hanyar. Akhirnya apa? Inya menghalalkan cara lain. Makanya ini dari mana? Nafsu mengisyarahkan kepada sesuatu yang haram jadinya. Nah makanya mereka itu akhirnya apa? Hatinya menjadi kotor. Akhirnya hati tersebut semakin hitam, semakin hitam, semakin hitam. Gara-gara apa? Gara-gara inya mengumpati daripada nafsunya tadi. Sebaliknya, kalau seandainya hati tadi mengumpati daripada isyarah akal. Nah, belain namanya. Karena apa? Akal ini inya biasanya, apalagi kalau inya rancak hadir majelis ta'lim, inya rancak berduduk dengan para ulama, dengan para habaib. Dan walaupun kada seperti itu, akal ini kau aja menimbang-nimbang. Artinya, wah ini kada baik. Artinya aku dapat duit, tapi orang kehilangan duit. Nah, kayak itu kalau akal nih berpikir. Artinya aku nyaman, kawanku kesian. Inya uyuh-uyuh becari, aku ambil duitnya. Inya uyuh-uyuh menanam sawit, aku mendodos sawitnya. Nah ini akal ini. Inya uyuh-uyuh mengumpulkan duit, kesan bola rumah. Aku nang mengakui tanah dan rumahnya. Di situ kan akal di situ. Akhirnya apa? Agal ini biasanya melarang daripada perbuatan yang kada baik. Nah, amunnya kita menuruti daripada agal, apalagi diisi dengan syariat, maka hati tersebut semakin bersih, semakin bersih, semakin bersih dan semakin bersih. Ini akal pulang lawan, ini panjang nih rentetannya nih. Akal pulang lawan nafsu nih. Sekira kita paham kenapa Abdul Haddad membicarakan tentang hati nih. Kenapa di sini rentetannya? Karena akal lawan nafsu ini mengikuti daripada yang namanya idrok. Idrok ini pengerasaan. Ketika inya tahu bahwasanya pakai AC, pakai kipas angin dingin, lalu otak tadi hendak AC, akhirnya mengisyarahkan kepada hati. Nafsu tadi hendak berdingin-dingin, mengisyarahkan kepada hati. Gara-gara idrok tadi. Jelas ya kalau lah. Nah, makanya kita penting menjaga daripada hati kita. Supaya hati kita ini kada mengumpati daripada isyarah nafsu, tapi mengumpati daripada isyarah apa yang diisyarahkan oleh otak kita. Supaya apa faedahnya? Supaya hati kita semakin bersih, semakin bersih. Kalau sudah bersih, tadi kan kita sebutkan di awal majelis apa? Orang amunnya bergerak atau melakukan apa-apa itu dengan jasad ini. Inya hendak berjalan pakai jasad, dan kemampuan jasad kita ini kada jauh. Langkahnya pun paling jauh inya beluncat 5 meter. Itu pun sudah dengan latihan macam-macam sudah. Umpat latihan ini, umpat latihan itu, umpat perguruan ini, umpat perguruan itu, lompatan harimau. Artinya 5 meter kawan.
Itu paling jauh. Tapi artinya dari asam-asam langsung timbul sungai danau. Kada kawa. Karena apa? Jasad ini kada terbatas. Nah, adapun orang-orang yang memberasihi daripada hatinya, jadi semakin hitam ataupun hatinya kurang bersih tadi, ya ini sudah dia berlaku apapun ini dengan jasad tadi. Tapi kalau orang tadi mengumpati daripada isyarah agalnya, hatinya semakin bersih, semakin bersih, semakin bersih, ini hati kada lawan jasad lagi besampuk. Tapi apa? Tetapi hati ini besampuk lawan roh. Karena apa? Antara hati lawan roh. Kan tadi ada unsur yang lain, roh. Roh ini ada pembatas antara roh lawan hati. Kalau hati itu kada bersih, kada kawa tembus ke roh. Akhirnya ia nang lawan jasad. Tapi amunnya hatinya bersih, semakin bersih, akhirnya hati tersebut tanawwar, jarbuhan ulama, bercahaya. Yang mana cahayanya tadi menembus daripada hijab ataupun tirai ataupun tabir yang memisah antara dia dengan rohnya tadi. Nah, amunnya sudah inya terbuka hijabnya lawan rohnya, iya ini babuhan aulia Allah Subhanahu wa taala nih. Nang mana orangnya artinya di Mekah sekalinya inya ada juga di Banjar. Orang di Banjar ada juga di Hadramut. Orang di Asam-Asam ada juga orang di Kintab. Ada di Kintab, ada juga di Batu Licin, ada juga di Kota Baru, di mana-mana ada Sidin ini. Karena apa? Beliau ini pergerakannya bukan cuma sekedar dengan jasad ini. Pergerakannya dengan roh sudah. Roh ini jangkauannya luas. Makanya semakin para aulia itu meninggal dunia, semakin luas lagi jangkauan mereka. Karena apa? Mereka tasarruf dengan roh. Adapun yang dengan jasad ini, ya kita ini yang di dunia ini. Ini sebabnya kenapa ini bubuhan aulia ini dapat daripada magam tersebut. Dalilnya yaitu adalah yang disebutkan oleh Allah SWT di dalam hadis qudsi, seorang hamba mereka ingin menjadi orang yang dicintai oleh Allah SWT. Bagaimana mereka? Mereka yatagarrab ila Allah Subhanahu wa taala bil faraid, dengan sesuatu yang difardukan oleh Allah SWT. Akhirnya apa? Wala yazalu abdi yatagarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Dan hambaku ini inya kada puas dengan kefarduan aja. Akhirnya apa? Inya menggawi daripada yang sunnah. Dalam artian apa? Orang tadi kadalah menggawi nang sunnah dan fardu, berarti inya menjauhi dirinya daripada muharramat. Akhirnya apa? Gara-gara itu hatinya semakin terang. Kalau hatinya semakin terang, iya tadi terbuka hijab. Maksudnya apa terbuka hijab? Ini nang di dalam hadis qudsi disebutkan, wala yazalu abdi yatagarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Sampai inya tadi akhirnya dicintai oleh Allah SWT. Amunnya dicintai apa? Fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yabsiru bih, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. Artinya orang tadi pandangannya, pendengarannya, dan gerakannya, gerak-geriknya, tangannya ataupun batisnya itu dengan gerakan yang digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Tasarrufnya kada lawan jasad lagi, tapi dengan roh. Inilah yang dinagel daripada cerita Al-Habib Alwi bin Syihab. Ada salah seorang daripada ulama yang besar di Hadramut sana bernama Habib Alwi bin Syihab. Sidin ini luar biasa, terkenal dengan kewilayahannya, terkenal dengan ibadahnya. Pada suatu hari ada seseorang daripada habaib juga, tapi masih anum Habib ini. Kenapa tadi Sidin ini? Sidin ini hendak bisnis ke Singapura. Biasanya di Hadramut itu orang ngomong hendak bisnis ke Singapura atau ke Indonesia atau ke India. Biasanya di bisnis mereka ke sana. Kadang ke Saudi juga. Kalau zaman dulu rata-rata ke India, ke Singapura, ke Aceh dulu. Nah, ini orang ini hendak bisnis ke Singapura. Datang ke Habib Alwi bin Syihab, wahai Habib Alwi, ulun ini hendak berangkat ke Singapura. Bapak aja Sidin, bisnis. Imbah bang napa? Kehendak ikam nih. Artinya ulun minta tertib Fatihah agar Allah SWT menjaga ulun daripada maksiat. Akhirnya ona kayak itu kah Habib Alwi bin Syihab? Rotib Fatihah akhirnya. Al-Fatihah ila hadratin sayyidina Rasulullah bi niyatit tahsin minal ma'asi. Baca Fatihah. Berangkat aja ke Singapura. Sekali berangkat ke Singapura, karena ini orang sugih, bisnis ini, karena mungkinnya bisnisnya ada sugih nih, ke Singapura jauh-jauh. Akhirnya menyewa hotel yang bagus, PIV, kelas hotelnya. Sekali masuk ke hotel tadi, ngaran fasilitas bagus nih. Sekalinya ada bebinian di dalam. Ikam artinya siapa?
artinya ulun pelayan di hotel ini, mahati pelayan bebersih ya, jadi hotel sudah sekalinya betunggu pelayan nenek umpat berduduk juga takajut aja sih nih. Astagfirullah, kenapa artinya ingat aja masih sedih, astagfirullah aja sedih nih. Artinya ulun ini disiapakan di hotel ini kesan melayani tamu, napa aja nanginya handaki terserah aja. Sekalinya berbuka baju bebinian nenek takajut ya, hah takibar semangat melihat akhirnya jersiden ngaran bebinian bunga sudah disiapakan, kapengen hati nih mulai membuka kancing baju sudah. Sekalinya pas membuka kancing baju ada yang begandah lawang, dok takajut siabarnya begandah lawang nih, buka lawang dulu karena jadi memarah kewinian deh, buka lawang kada ada orang bebulik pulang orang nih menarusakan deh belum tentung lagi hendak buka baju pulang ada pula menggandah, buka pulang kada ada orangnya, menggawi pulang hendak nih hendak buka baju pulang haro ada pula nama gandah sampai 3 kali. Artinya amunnya sampai 3 kali ini artinya teguran dari Allah Ta'ala ini, kada lagi menarusakan, kada wani menarusakan. Akhirnya bebinian tadi sin suruh ada keluar aja sudah, kada wani aku aja sedang menggawi ini, soalnya tegurannya artinya sampai 3 kali nang ini. Maka bang pas benar pas anak muka baju pas digandah kebetulan bujur. Akhirnya pak si ini menerusakan menggawi bisnis tuntung bisnis di Singapura, beli oleh-oleh bulik ke Hadramut. Ketika bulik ke Hadramut belang Habib Alwi bin Syihab pulang, belang membawa oleh-oleh kayak Suden. Wahai Habib, alhamdulillah artinya alhamdulillah kita tak mau pulang, biar panjang umur sehat walafiat artinya. Jadi Habib Alwi bin Syihab nang kayak apa Singapura aja Suden, nang kayak apa Singapura aja Suden. Jadi Suden alhamdulillah bisnis di Singapura lancar benar Bibe. Pertanyaan aku kada bisnis di Singapura, tapi nang kayak apa di Singapura? Napa tadi Beb di Singapura? Nang kayak apa di hotel di Singapura Suden. Takajut orang ini kenapa? Kada ada pakai salon siapa-siapa. Lawan imbah orang Hadramut berangkat ke Singapura. Jangankan orang Hadramut ya orang kita aja berangkat ke luar negeri misalnya menggawi nang kada baik, masa bakisah di kampung? Supan bakisah, apalagi orang Hadramut Habib pulang. Kada hakon sini bagi salon orang haro Habib Alwi bin Syihab nih tahu sudah jadi di hotel di Singapura napa ya Habib ulun nih bujuran loh kada suah bakisah artinya dari mana pian nih tahu kabar gawian nang di hotel artinya ikam sebelum tulak minta roti pateh halon aku minta jagakan daripada maksiat. Jadi aku mulai sini melihat ikam hendak menggawin itu tulak aku ke Singapura, aku gandahkan bebulik pulang aku ke Hadramut sampai 3 kali sidin gandah. Dalam arti apa? Nang menggandah itu ya sidin la haula wala quwata illa billah artinya wah kata ini aulia Allah SWT. Mahal syahid napa bubuhan sidin ini bergerak-gerik kada pakai jasad ini lagi sudah. Dengan apa? Kalau jasad kada kawa, ini dengan roh ngarannya. Gara-gara apa? Ini gara-gara mereka membersihkan hati mereka daripada wasawis, membersihkan hati mereka daripada nafsu, membersihkan hati mereka daripada apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala. Semoga dengan perkumuran ini Allah Subhanahu wa taala membersihkan hati kita daripada perbuatan-perbuatan maksiat. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita pertolongan agar kita menjauhi daripada maksiat tersebut, kita menjaga daripada hati kita daripada nafsunya, anggota jasad kita daripada maksiat, dan Allah SWT juga menjaga daripada keluarga kita, keturunan kita, dan semoga kita semua menjadi ibadillahis salihin dan kita menjalani daripada ibadah dan akhirnya dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya kita bisa tasarruf dengan roh. Kalau kada kawa di dunia ini paling tidak kalau kita meninggal kena roh kita dibebaskan oleh Allah SWT, dibebaskan daripada azab kubur, dibebaskan daripada siksa neraka, dibebaskan ketika padang mahsyar, sehingga kita menjadi orang yang tenang, menjadi orang-orang yang la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man waffaqa ahlal khairi lil khairi wa anahum